en el otro, en el cero decimos, y la eternidad. En el otro dos de abajo, a Él la gloria y el poder. Y en el 4, por los siglos de los siglos. Amén. Ponemos ahora los granos de incienso y en el primer número arriba de la cruz, por sus santas llagas, abajo de la cruz, y gloriosas, nos proteja y nos guarde Jesucristo nuestro Señor. Amén. Hermano.